Welcome to Kingdom of Arakan TV. Hás gorí añárar Runi Selen sáb ze, beca beci cúkuriya. Te oñttu hotá hoité dor golla lage ze. Fathi honnúa, añárattú fathi honnúa gorá foribó de. Ki RSO gorá foribó de, né ki ARSA ttu gorá foribó de. Honnúa ttu fathi nam dóri hoi, ekbar nam tuwa diba laibo na. Añárattú nojuwanottú gorá foribó, nojuwanottú gorá, yar fura Rohingya zati beggún confuse. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añár Rohingya zati báiyain, murubbi hózarat ól, onora beggúnore Allah taala bála rakók. Añí yó bála así. Allah pake añáre bála raikké. Toi hás gorí onorar mottú kessú topik loi házir ói giyói, ehón social media mazé beci dumorodde dahá zar. Buijjó né de yá? Hás gorí e babote kessú hotá tará hoiyúm. Mumikká hoddúr zai fari zai, Rohingya situation baade hoddúr solodde. Te incállah hoddúr zai fari zai. Te hás gorí hotá hoibar agottú kessú murubbi sáb loi onorar mottú foóñsi giyói. Te uggúa murubbi sábe ar uggúa murubbi sábottú kessú hotá tará fusár loi de, héinna hodún hotá loi onorar mottú foóñsi giyói. Te hás uggúa, hár uggúa Rohingya zati cúndor gorí fúniba. Te uggúa murubbi sábor, murubbi sábe ar uggúa murubbi sábottú interview sippa hotá tará fusár loi de, iín onorare fúnaiyum, onora fúniba buli acá gorí. Te hotá lamba gorí no félai, hotá hoibar agottú age dase ki gorí, tuáñrare hotá gán fúnai félai. Fúnaiyar baade añár personally añí kessú onorare incállah hotá hoibolla mone hoór. Te hotá hoón de iín añár ham, buijjó né? Ji cúru gorí félai, onora yó fúno, añí yó fúni. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár bái Kone Suleng Allah sual óibo de 5 lombor. 5 lombor ma sual óibo de, onora international lobby goródde Rohingyar hamor ore. Onora endilla zedún activist ókkol asó, endilla leadership ókkol asó, agor fisor ehónor háiliyan zedún añárar endilla internationally endilla ground endilla Bormar bútore onora beggún loi ekbar solla mocuwara, ehón halotor situation ore onora ttu endilla ekkán solla mocuwara onne nor. Yar baade koum ín basaibálla buli hoddúr foijjonto onorar bútore solla mocuwara óiye asé. Yar baade asé añárattún ehón woktor halotor buziyaró mon, añárar manúic ín ehón Bormar asé zulumottu kengori baser. Ar zulum hoddé ín agor zulum dóilla asé, yá ehón tará zulum gorédde ín dóilla no, yá ehón tará lorai gorér hoiyaré asé, ar tará lorai guli añárar gat foredde. Yián onora hoddúr foijjonto Arkanor situation ore koum ín basaibálla buli hoddúr foijjonto koum lead goródde ítara onora ken hoddúr foijjonto onora bútore solla mocuwara. Ar onora zodi zindigi bór koumor ham goródde óile, ar koum ín zodi añára basai no faridde óile, añára hoddúr foijjonto kamiyab así hoddé yián añárattún hámaka fura koume onorattún kessú zainto sar. Yar baade asé onor 5 lombor sual mazé. Te yar baade asé internationally asé onora ziyán solla mocuwara asé, ér bútore manúic ín basaibálla buli endilla ground loiyaré asé, endilla añárar zobinor mosola loi añárar asé groundor bútoror asé manúcor situation añárar báiyain ókkol zimmadar asé, ítara loi onora loiyaré hoddúr foijjonto onora eriyar halot buziyaré kessú hotá tará ín loi mocuwara asé né, yián ekkán buli koume zainto sar. Toi onor 5 lombor sual. Yiánor mazé ki hoilé, ere baáre zidukkún leader, activist, koumolla ham gorér, bekkúne báfa sinta hámica goré. Añára báfa sinta no goittám, lorasora no dekítám. Añára lorasora onora dekóde ki hoilé, añára hámica báfi sinti lori sori hámica ham gorídde yián. Añára ekkán ki hoilé, añárar koumore hondilla hoó, keéne añárar koumore cánti di faijjum yián hámica báfibo. Lekin ekkán onorare añí ekkán saf saf hotá hoidde ki hoilé, añí uggwá activist politician no, añí honó leader óibolla kucíc gorídde manúic no. Ítalla añár hotá beci uzu uzu óibo. Añí onorare hotá loiyóre cánti diyóre, ki hoilé, tuáñralla añára ham goijjum, acá gorí sói táikko, yián hotá hoitam no. Yián óiye de yián misá hotá hoiyum. Añára ere dine raite kucícor mazé así. Gorír, tarfore ín loiyóre solution fura no aibó. Yián ekbare mani loiyó. Toi ehón ki hoilé, ehón onorare ekbare beci dhákor ekkán giya dite, example dito sailé, Arkan Army re só. Arakan Army ói aiccé de, decór baár asé de, tarár koum loiyóre ói aiccé de no. Decór bútottu zin youth asé, 26 zon youth, goto 11-12 bosór age, ítara ei zagar mazé zaiyóre 2 bosór hátiyar uddá no accíl, eggúa bonduk no accíl, 2 bosór training loiyóre, endilla ítara ham goríyore aiccé de. Toi ki hoilé, añárattú yó zin youth ókkol asé, ítarattú aró hom nái. Ere ki hoilé, baáttu añáráre ki gorí dibo, yíanoré acá gorattú aró, añára nize bade ki gorí faijjum, añára gorí de yíanoré, baáttu añáráre miliyóre support gorí de óne noiyóre, yían nili aá foredde añárattú hámaka. Toi hotá yíanoré ki hoilé, ere bout kissú ói aibó, lekin ground ottu añárar nojon ókkol asé de ín, zin fonná foijjé, zin kabel, ín nize bade front line or mazé nili no ailé, ere añára baáttu ziddúr goríbo gorók, fura solution no aibó. Étalla fura solution aibálla, onoráttu yá kucíc gorá foribó de ki hoilé, ziddúkkun ere ground or mazé añárar youth ókkol asé, fonná foijjé de ín, buzí de ín, ínoré hondilla empower goríyore, hondilla koumor lá front line or mazé aní faijjum de yían, onoráttu kucíc gorá foribó de, bekkúnottu miliyóre kucíc gorá foribó de. Añára hotá hotá hoiyóre honódin solution or mazé aní no faijjum, lekin practically añárattu ham gorí zana foribó, ham gorá foribó. Oinno koume gorí faille añára kiyólla gorí no faittám, oinno koume ettú zai faille añára kiyólla zai no faittám. Toi aijja iín honó ekzoniya ham no, aññí hoiyóre honó furai zaibó de no, aññí hoiyóre honó solution or mazé aibó de no. Fura koumottú mili zaa foribó. Ki hoilé patriotism, nizor koumolla, añárar koume bicí, koumoré bicí ador goré, tarana ókkol, gaa, bout ador dahá, lekin practically mazé, hamor mazé bicí hom. Yíanor zoriya añára aijjó solution or mazé aái no fari de. Ar onor sual loiyóre, ar zuab loiyóre borabor óito no fare, lekin aññí hoitó saidde yían óiye de koumottú bicí zoruriya lage de étalla onor sualor mazé, onor sualore zuab dibar cómot mazé iín bekkún golai diyé de. Cúkuriya. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kono sual hola yián, 6 lombor sual yián, akéri sual. To yián óilde asé, ehón Bormar situation ore onora koumolla buli lead goródde híndilla ICJ court or masala, híndilla za asé, bútore ground or za asé, híndilla NUG r masala, híndilla NUG asé, Rohingyar masala hoddúr foijjonto tara sinta bhabona goródde, yián ate asé ehón. Añárattú uggwá asé, fura koumottú uggwá endilla team work banaiye asé né, onorattú uggwá endilla hono team work banaiye de asé né? Ehón to dekídde international lobby gorédde báiyain beggún zar zar ham tete gorér, zar party ttu te ham gorér, híndilla dahá zar. Te híndilla añárattú beggúne solla mocuwara gorí, híndilla onora asó de dhoóñr dhoóñr za asé lobby goródde, leadership ókkol beggúne mili zuli ar hono uggwá fura koumolla buli uggwá endilla lead gorá foredde, endilla uggwá internationally uggwá lead goríbolla, endilla uggwá onorattú community uggwá team work asé, onorattú endilla uggwá banaiya asé né, banaiyo de endilla hon solla mocuwara asé né? Ar koumottú de endilla uggwá team bicí zoruri falla. Zen niki Bormar bútorolla buli hámaka endilla Mog bagi, ehón októr halot situation loi endilla Bormar hókumot, endilla NUG, tará loiyóre hámica lead goríbolla buli, endilla uggwá team work de koumolla, laito mala endilla koume, koumor lead gorí de báiyain ókkol inore, onora beggúne za asé, yiánore analyze gorí ar za asé, endilla uggwá team laito de, yián onorar bútore ekkán solla mocuwara asé né? Koumottú to hámaka team zoruri óiye. Ar añára zodi toforokat endilla alok alok gorí ham goille, endilla zodi ham hoddúr foijjonto ói fare. Ar koumor bútore za asé endilla alok alok ham goille honódin óibo né? Koumor bútore zodi activist ókkol beggún ettefak no óile, añárar za asé zobinor ham ar añárar Rohingya hók faibar ham añárattú hoddúr foijjonto ói fare hoddé yián. Onor akéri sualor mazé one kessú añárare, fura koumore za asé, incállah, Rohingya scholar or mazé asé one kessú interview r maiddome one sual in za asé, koume buzíbolla buli za asé, hoiba buli acá gorir. Allah onore hoibolla buli mozid toufik douk. Ji, onor akéri sual. Ere onora dekíba de ki hoile, zin ere activist ókkol, leader ókkol óiba né, ene ham gorédde individually, ekzon ekzon gorédde, nizor group loiyóre nize gorédde, yó dekíba. Tarfore yó ziín important ókkol ham asé, for example, NEP loi hotá hoó farer, uikká uikká, oinno mikká hotá hoó farer, endilla important giya ókkol tákile, ére kissú collectively gorédde yó asé, nái de no. Toi endilla collectively gorár mazé ekkán fura koumoré represent gorí faribó de endilla mikká ekká body banaibálla yó beci kucícor mazé asé de, yían añí hoi fari. Endilla process or mazé añí yó nize baze así. Yían hono noóibar age public or mazé hoi don yían, yían añáttu nize baze yó permission nái. Toi onorá hámi beci sinta gorór, ke onorá tui dua gorá foribó. Ziínoré ham gorér íinoré onoráttu yó hámica push gorá foribó. Kiyólla onorá yó ere añáráttu zendilla koumolla zimma asé, onorá bekkúnottu yó endilla zimma asé. Toi onorá ere hamor mazé bekkún to fikir gorér, hamor mazé ekkin icára bec kom óibo. Tarfore yó onorá ere lead or mazé aái no faille, fisóttu hámaka push gorí diya foribó. Yían óiye de onorár zimma. Toi onorá zaré sino, taré hámica push gorát tákiba de, onorá bekkún eggúa óiyere eggúa platform or mazé aái zagói, fura koumoré represent goríyore, hár hono aijja NUG loiyore hotá hoó farer, Arakan Army loiyore hotá hoó farer, oinno government ókkol loiyore hotá hoó farer, OIC loiyore hotá hoó farer, America loiyore hotá hoó farer, eggúa endilla body óiya ifán onoráttu yó hámica push gorá foribó. Te añára yó kucícor mazé así, incállah, onorár dua loiyore samottú beci deri nái de time or mazé ói aibó endilla acá gorí. Lekin hono añár acá fura óibo né no óibo yían hono guarantee gorí ere hoi no faribó. Kiyólla koumor bútore na tafaki yían hono aijja hailla óiye de no, bout bosór ói giyé. Toi baade ekkán onoráttu buzá foribó de ki hoilé, óda yían hono Rohingya koumor bútore no. Zedukkún ere zulum hádde koum asé duniyar mazé, koum ín bekkún goli goli ere sailé óda de añára dilla. Bekkún endilla, ekzone endilla, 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 endilla. Toi na tafaki ín hár zulum hádde koumor bútore asé, ín ó ki hoilé, ín ó zin oppressor ókkol asé, íne esase line gorí banai di dua. Íba gom gorí lamba time or mazé zagói. Toi onorá dua goijjó, incállah. Añára kucícor mazé así, onorá yó kucícor mazé tákiba. Arekkán ki hoilé añí óttu ói hoi giyé, ar mattá yó repeat, repeat gorí hoi. Ín hono óda ba decor baáre asé de, ín ó kucíc gorí ere fura Rohingya solution or mazé aní no faribó. Rohingya ttu beci zoruri óiye de ki hoilé, Rohingya ye Rohingyare hefazot goríballa. Rohingya ye Rohingyare liberate goríbo de, azad goríbo de. Toi yíanolla Rohingya ttu kucíc gorá foribó. Hono yían hono baáre asé de, íne kucíc gorí ere ói zaibo de no. Bútore asé de, decor bútore, aijja Bangladecor camp or bútore asé de. Ínor role beci important. Ei báiyain ókkol, bóinain ókkol, aijja óda báiyain, bóinain ókkol óddo. Ínor mazé sáñt diya foribó, gorá foribó. Toi añára bekkún fuáñre théilile hámaka loribó de. Incállah, onorá Saudi Arabor mazé beci issa dua goijjó, kucíc goijjó, ekke maincóre théile yó push gorá foribó. Ekkán añárar koumor bútore endilla ground loiyore baáre asé de, bekkún mili zuli ere ekkán ham ói aile, incállah añára azad óiyum, añára nizor koumore nize hefazot goijjum, dua goijjum. Ji, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, alhamdulillah, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, cúkuriya, añárar zedún niki Rohingya zati bái asé, onorare añí hono heddur hotá hoibolla no, kissú murubbi hísabe hotá, uggwá murubbi hísabe to fusár lagi giyé, hín onorare fúnaibolla aigiyé gidú. Kiyólla ehón ziín niki WhatsApp mazé hotá tará sole, iín bari beci. Hotá buijjó né? Te buzé de ítara buzibó. Ziín online or mazé uçíbo hín átinar duarot. Buijjó niya? Etolla online or mazé tuliyóre onorare fúna gorí dibo. Te eçe beci bái ende WhatsApp group or mazé hotá no fúne haçi fele. Te hotá eçe kissú hotá hoiyé, yiánor babote onorare kissú fúnaibolla aigiyé goi. Ar dusra lombor mane ekkán gorí bari gorí 2 minit onik hotá hoiyum. Hás gorí añárar Roni Selen sáb ze, beca beci cúkuriya. Te onottú hotá hoité dhor golla lage ze, faáti honnúa, añárattú faáti honnúa gorá foribó de, ki RSO gorá foribó de, né ki ARSA ttu gorá foribó de, honnúa ttu faáti nam dóri hoó, ekkán nam tuwá diba laibo na. Añárattú nojuwanottú gorá foribó, nojuwanottú gorá, yar fura Rohingya zati beggún confuse ot fori giyói goi. Nojuwan honnúa goríbo de. Hotá buijjó né? Eçé kiyólla mamala di fát solodde. Uggúaye gorír mori zargói, ar uggúaye de asé nam loiyóre, fólanaye gorí, dosanaye gorí, ar Rohingya activist hodún óiyo, hami baloiyóre sakka gúrai bolla saá de héinda hodún asé. Te nam fúrai de bolla kuare? Faáti honnúa asé de Arkanor bútore? Nam nai, nojuwan honnín. Tuáñttú yián fura detail sáte zana diya foribó. Ar mata zodi hotá hoóinle hoódde dekíle, interview séppa doódde dekíle, nam dóri ore hoói aiyó. Onora añárar murubbi, onora zodi nam dóri hoói no aiyó de, onora zodi rastat, onora leng gorom zodi dahá no zodi dile fura Rohingya zati hoói kelaibó. Endilla but sára, mecin sára budot dóri zaibo diri. Buzí faijjó né de? Etolla hoitó saidde, zehetu murubbi ókkol, uggúa murubbi sual goijjé, ar uggúa murubbi zuab diyé. Te onora murubbi ókkole beggúne fúni faijjó, añárar murubbi sáb ókkolottú zubanottú ki niyot de, yián onora fúni fariba, buzí fariba. Te hétolla hoitó saidde, ziín niki añár bái mastor Nesel sábe ziín hoiyé, fura zatittú, fura koumottú, unity hoó de yián hoiyóre beggúnottú añárattú hamor mumikká loi za foribó. Hén hoói aiyóra. Te hétolla hoitó saidde, onora héndilla murubbi ókkol hotá hoilé nam dóri hoó, fólana héndilla goró, ya héndilla tuáñra nam dóri hoó, tuáñra zodi bútore bútore, zubanor bútore hoó de dekíle maincé honnán dóribo, confuse ot fori zargói. Te hétolla hoitó saidde murubbi ókkol bec kom óile maf gorí diyo, te onorare kessú hotá fúnai bolla aiyí goi, murubbi sáb duwaiye hotá hoiyé, dinibar hotá onorare fúnai giya. Te entú onora fúniyóre kessú loiba diri. Situation, Rohingyar halot hoddúr zaibo de, hoddúr óibo de, Rohingyar leader ókkole hondilla goríbo de, yián onora buzí fariba. Te bec kom óile maf gorí diyo, hono hotár tarar mazé, incállah, next time aró aái zaiyum goi, te video lamba ói zaibo, se bari bari gorí diyo. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.